Já, komið þið sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að tala um erfðir og erfðir eru jú eitt af einkennum fyrir hlutbundna forritun. Og erfðir á ensku eru sem sagt inheritance. Og við skulum bara fara beint í grundvallaratriðin. Hvað erfðir eru, það segja hver er skilgreiningin á erfðum. Og við getum sagt að erfðir eru það ferli sem gerir manni kleift að búa til nýjan klasa sem er þá kallaður afleiddur klasi eða derived class á ensku. Og hann er leiddur af öðrum klasa sem er kallaður grunnklasinn eða base class. Og það sem að einkennir þessa afleiðslu eða þessar erfðir eru það að afleiddi klasinn hann erfir allar meðlimabreytur og meðlimaföll úr grunnklasanum. Og vegna þess að hann erfir þessa eiginleika þá hjálpar þetta manni við að endurnýta kóða. Það er eiginlega grundvallar atriði í tengslum við erfðir að endurnýta kóða sem þegar hefur verið skrifaður. Og þá erum við að endurnýta hann í einhverjum öðrum klasa. Að auki getur afleiddur klasi verið með nýjar meðlimabreytur eða ný meðlimaföll sem ekki eru skilgreind í grunnklasanum. Nú, síðan er einnig talað að þessi afleiddi klasi sé child eða og, já, child eða og grunnklasin sé parent. Og á íslenskunin líka talað að afleiddi klasin sé þá undirklasi og grunnklasin sé yfirklasi. Nú, við skulum hérna taka bara strax dæmi um þetta vegna þess að það hjálpa manni við að skilja þessi grundvallaratriði. Ímyndum okkur að við séum að búa til svona eitthvað bókhaldskerfi sem að heldur utanum færslur fyrir starfsmenn, einhvers fyrirtækis, employees, og við erum með annars vegar hérna starfsmenn sem að þiggja föst laun, þeir eru kallar hérna salaried employees og hins vegar starfsmenn sem að eru á tímakaupi, þeir eru kallar hourly employees. En bæði salaried og hourly employees tilheyra klasanum employee, þar að segja þau báðar þessar tegundir af starfsmönnum innihalda ákveðina eiginleika sem að við getum sett saman í einhvern employee klasa. Nú, og við erum sérst með eitthvað hlutmengi af þessum starfsmönnum sem er á föstum launum. Það eru salaried employees og svo erum annað hlutmengi af starfsmönnum sem er á tímakaupi. Nú, þessi sameiginlegu eiginleikar eru til dæmis það að sérhver starfsmaður hefur auðvitað nafn og svo í okkar tilviki hér þá hefur sérhver starfsmaður líka eitthvað númer sem kallast hérna Social Security Number, SSN, svona einhvers konar kennitala. Og þar að auki eru sem sagt einhver föll sem eru notuð til þess að meðhöndla nöfn og Social Security Number. Og þetta er alveg nákvæmlega sömu föllin, hvort sem að um er að ræða starfsmenn sem eru á tímakaupi eða föstum launum. Þannig að samkvæmt þessu, þá þurfum við einhvers konar grunnklasa til þess að halda utanum starfsmenn, sem til þess að halda utanum alla starfsmenn. Og við ætlum að kalla þann klasa employee. Þetta verður sem sagt employee klasin okkar. Og við munum síðan nota hann til þess að skilgreina nýja klasa fyrir starfsmenn sem að þiggja tímakaup annars vegar og starfsmenn sem að þiggja föst laun hins vegar, hourly og salaried employees. Nú, ef við byrjum þá að skoða bara
skilgreininguna á þessum employee klassa þá eru hér skilin eða headerskráin. Þannig að við erum hérna headerskrána employee.h. Þetta er sem skilin fyrir klasan employee. Og hérna stendur this is primarily intended to be a base class to derive classes for different kinds of employees. Það sem er átt við hér að þetta sé einhvers konar grunnklasi sem verður notaður til að leiða af mismunandi tegundir af starfsmönnum. Þannig að þegar sagt primarily intended to be used as a base class, það þýðir í rauninni að við, það er ekki ætlast til að við sem að búa til hlut af þessari tilteknu tegund, af þessari tegund employee. Heldur munum við búa til objekt eða hluti sem er af tegundinni hourly employee og salaried employee. Eins og við komum til að sjá á eftir. En ef við áfram, höldum aðeins áfram með skilgreininguna á þessum klasa, þá sjáum við hér að klasin er settur inn í namespace sem heitir Employee Savits. Það munið að þetta gerir okkur það kleift að koma í veg fyrir nafnaárekstra, til dæmis ef einhver annar klasi í forritun okkar heitir Employee, sem er skilgreindur inn í einhverju skrá, til dæmis sem við erum að inkludera, þá komum við í veg fyrir nafnaárekstra með því að setja þennan okkar eigin klasa inn í eitthvað namespace sem heitir Employee Savits hérna. Nú, hvernig lítur þessi klasi hjá okkur út, klasi Employee? Já, við erum með hérna með public og private liðina og public liðinni. Þá erum við með hérna smith, sjálfgefnasmiðin Employee, við erum með færibreytas, eða smith sem tekur færibreytur, þar sé að tekur hérna nafn og social security number. Við erum með get og set föll fyrir það er get name og get social security number, tæki eftir að hvoru tveggja er hér const, vegna þess að þessi föll kom ekki til með að breyta hlutnum. Við erum með hérna sambarlegt set name og set social security number. Við erum með get net pay og set net pay, þetta eru sem sagt allt hérna get og set föll. Og svo erum við fallum með print check, býðum aðeins með það. En hérna sjáum við á private liðinni eru við mitt með þrjár meðlumarbreytur, það er nafni, það er social security number, sem það er númer starfsmannsins og svo erum við net pay sem er þá net á launin hérna. Og fyrir þessar þrjár meðlumarbreytur erum við ymmit með þrjú get föll og þrjú set föll. Eins og algengt er. Nú, svo erum við að falla hérna sem heitir print check líka sem að hefur það hlutverk að prenta og checka. Launatjekka fyrir við komandi starfsmann. Þetta er þess að skilin sjálf. Ef við skoðum síðan útfæsluna, implementation skrána, þá einmitt inkluderar hún employee.h eins og nöður sett að gera og svo inkluderar hún líka forritunar sub sem að skilgreina ýmislegt sem við þurfum í útfæslunni eins og string hérna og iostream og CST delib líka. Nú, við, í útfæslunni endur tökum við það að þessi föll okkar eru einmitt skilgreind inn í namespace og employee savits. Nú, við erum með hér smiðin, færibrautalausa smiðin og það er notuð svokvöldu initialization section eða uppastillinga section hér og hérna er bara einfallega sagt að þegar að smíðaður er hlutur að tægina employee og með yngum færabreytum þá setum við name private breytuna sem no name yet, social security number sem no number yet og net pay sem 0. Þannig að þetta er bara uppastilling á meðlima breytunum, private meðlima breytunum. Svo erum við með annan smíð hér sem að tekur inn the name og the number. Og í því tilviki setjum við nafnið auðvitað sem breytan sem kemur inn. Social security number verður líka sama sem breytan sem kemur inn. Það er að segja breytan því number. Og við setjum net pay sem 0 bara hér. Nú síðan eru get föllin auðvitað einföld. Það sækja nafnið. Það þýðir bara við skilum tilbaka hérna name. Það sækja sér social security number. Hefur svipað í för með sig, við bara skilum tilbaka
Social Security Number. Þannig að þetta er núna bara dæmigerð getföll sem eru mjög einföld. Og sama á við um getNetPay, setföllin eru svipuð, þar að segja að við setum þá viðkomandi breytur með við þá leppa sem er að koma hérna inn. Name er saman sem new name, social security number er saman sem new social security number og svo framvegis. Nú, það sem er athyglisvert hér er að í fallinu print check þá erum við hérna með error meldingu. Það er að segja error print check function called for an undifferentiated employee aborting the program. Check with the author of the program about this bug. Það sem við erum að gera hér er verið að segja það að það eigir auðvitað aldrei að kalla á þetta fall print check fyrir employee object. Heldur munum við, eins og við sjáum á eftir, búa til nota erðir til að leiða nýja klasa af þessum grunnklasa og þeir klasa heita hourly employee og salaried employee og nota og skrifa þar sérstök print check föll í þeim klösum og þetta svona bendir til þess að það sé að frá hendi þessa hönnuðar á þessum employee klasa þá gerir hann ráð fyrir að það sé ekki verið að búa til hluti af þessu tagi og kalla svo print check meðlumafallið fyrir employee vegna þess að þá skrifast út þessu villa hérna. Nú, talandi print check þetta fall mun sem sagt hafa mismunandi útfæstur, mismunandi skilgreiningar til að þess að prenta út mismunandi launatjekka fyrir sérhverja tegund af starfsmönnum. Og ástæðan fyrir því að þessi villumelding er skrifuð út í print check fallinu í employee er einmitt svo að employee hluturinn, hann hefur bara ekki nægjarlegar upplýsingar starfsmanninn til að prenta út launatjekkan. Þessar upplýsingar eru geymdar í þessum mismunandi tegundum af starfsmönnum eins og starfsmönnum sem er þiggur föstlaun og starfsmönnum sem er á tímakaupi. Þannig að sérhver afleitur klasi, hann mun hafa nægjarlegar upplýsingar til að prenta út tjekkan. Nú, þá skulum við skoða fyrsta afleita klassan og það er klassin hourly employee. Hann er sem sagt derived from eða leiddur af employee klassanum. Og eins og við töluðum um áðan að klassi sem er leiddur af einhvern grunn klassa, hann erfir öll meðlumaföllin og allar meðluma breytutnar úr grunn klassanum. Þannig að hourly employee erfir frá employee. Og til þess að þá var spurningin, hvernig setjum maður þetta upp í C++ að maður ætli sér að erfa frá einhverjum klasa þegar maður er að búa til nýjan klasa? Jú, klasaskilgreiningin byrjar þá bara á, eins og áður, við segjum klass sem er hérna keyword, lykilorð. Hér kemur nafnið á klasanum, class hourly employee. Svo kemur hér tvípunktur og public employee. Það að skrifa hér tvípunktur og public employee á eftir, það segir C++ að hourly employee er afleitur klasi af employee. Þannig að þetta er það sem við þurfum að átta okkur á, þessar málskipan. Tvípunktur, svo kemur public employee. Þannig að það nafn sem er hérna lengst til hægri er þá grunnklasin, en nafnið á klasanum sem kemur hér á undan er þá afleitur klasin. Þannig að hourly employee erfi sem sagt allt saman úr employee klassanum, þar að segja þessa meðlema breytur og meðlema föllin, en þar að auki skilgreinir hourly employee nýjar meðlema breytur sem heita hérna wage rate og hours. Þannig að kíkjum á hvernig hourly employee lítur út. Þetta er sem sagt header file eða interface fyrir hourly employee hér. Það er eins og áður. Við þurfum að inkludera hérna
employee.h vegna þess að við erum einmitt að erfa frá employee klassanum. Við setjum þetta hér inn í namespace, sama namespace og áður, employee savage. Og hér kemur þessi málskipan, class hourly employee, þetta er nafni á nýja klassanum okkar, tvípunktur public employee. Það sem employee er yfirklassi eða grunnklassi og hourly employee er undirklassi eða aflíturklassi. Og það sem við þurfum þá að skrifa hér inn í public og private hlutan eru þær þau meðlima föll og reynda smiður líka og þær meðlima breytur sem við ætlum að bæta við þennan klasa vegna þess að allt annað erfist frá employee. Þannig hvað höfum við hér? Já, við höfum tvo nýja smiði, það að segja færibreytalausan smið hér og smið með færibreytum og hér erum við núna að senda inn, að gefa notanda kost á að senda inn nafn á starfsmannunum og social security number og líka wage rate og the hours, það að segja tíma kaupið og fjöldi klukkutíma sem unnir eru. Og síðan erum við með sérstök get og set föll til þess að meðhöndla einmitt þessa nýju private breytur hérna, double wage rate og double hours. Þannig að þessar nýju breytur eru sem hluti af klasanum hourly employee en ekki sem hluti af klasanum employee. Nú, hér kemur athyglisvert að hérna erum við með falli print check sem að var líka skilgrænt í fallinu í klassanum employee. Ef við aðeins kíkjum á klassan employee ef við testa að finna hann hérna hér er hann þetta er það sem við sáum á glæruna áður fyrir klassan employee. Við sjáum hér að það er á private liðin er sem sagt nafn og social security number og net pay og þetta þrennt, þessar þrjár meðlimabreytur eru ekki skilgreindar eða endur skilgreindar hér inni eða þeim er ekki líst yfir aftur í yfirlýsingunni á klassanum áli employee. Vegna þess að sá klassi reynlega erfir þessa breytur, það þarf ekki að taka þar fram. Sama gildir þessi föll eins og get name, get social security number og get net pay, það þarf ekki að endur skilgreina þær. Áli employee erfir þessi föll. Eftir á móti gildir svo regla að undirklassi erfir ekki smiði. Þannig að undirklassin erfir ekki þessa tvo smiði hérna employee enda hafa þeir takið eftir annan nafn. Sko, hér erum við með klassan hourly employee, hann hefur þá nöfnin og smiðunum fyrir hourly employee eru önnur en nöfnin og smiðunum fyrir employee. Í employee heita smiðunir einmitt employee, í hourly employee heita smiðunir hourly employee. Þannig að þess vegna er ekki um erðir á smiðunum að ræða og það er þá bara eitt í viðbót hér sem við höfum ekki talað það er hérna falli print check sem að nota bene er líst yfir hér í employee klassan en er endur skilgreint hér í hourly employee og hver ástæðan fyrir því já, það gerir maður eingöngu ef maður vill breyta útfæslunni á fallinu og það er akkurat það sem við viljum gera að í ef við förum tilbaka í útfæslun á employee klassanum okkar sem við sáum á einnig glærun áðan þá er hreinlega bara skrifað út villa þegar ef að kallað á print check fallið í employee klasanum. Og en ef að við myndum ekki endurskilgreina þetta fall hér inn í hourly employee klasanum, þá myndi sjálfkrafa verða kallað á
printcheck fallið í employee klassanum þegar við værum með eitthvað hourly employee object og kölluðum á printcheck. Þannig að við viljum hafa sérstakt printcheck fall fyrir hourly employee. Það printcheck fall nýti sér ýmsar upplýsingar klassan hourly employee. Þannig að ef við skoðum þá já, við gerum það reyndar ekki alveg strax, við skoðum ekki útfærsluna alveg strax, en tölum aðeins meira hérna þessa erðu meðlimi, meðlimi sem við erfum, að eins og við tölum um áðan, að afleitu klasi, hann erfir í mitt alla meðlimi úr yfirklassanum, grunnklassanum, og við þurfum ekki að endur skilgreina þá meðlimi sem að við erðum. Við sáum það áðan. Dæmi var nafnið og social security number. Við þurftum ekki að endur skilgreina þá inn í hourly employee klasanum. Við fáum þá eiginlega frítt. En afleiti klasin, hann endur skilgreinir þau meðlimaföll sem að hafa aðrar útfæslu í afleita klasanum. Og svo auki getum við bætt við nýju meðlumabreytum eða nýju meðlumaföllum í þessum afleita klasa. Aftur, hourly employee, við erum hér að bæta við nýjum meðlumabreytum sem heita weight, rate og hours og í tengslum við þær meðlumabreytur erum við að bæta við nýjum meðlumaföllum sem heita set rate, get rate, set hours, get hours, þessi set og get föll fyrir þessa tvær private breytur og nota bene, þessi meðlumaföll set rate og get rate og set hours og get hours eru ekki hluti af employee klassanum enda hefur employee klassin ekki þessar meðlumabreytur weights rate og hours síðan erum við líka bæta við nýjum smiðum, það eru smiðinni tveir hérna, en að auki erum við að endur skilgreina falli printcheck sem er þegar skilgreint í employee klassan. Nú, ef við bætum við einhvernum meðlumaföllum í afleita klassanum, þá þurfum við auðvitað að útfæra þau föll í útfærsluskránni en við þurfum ekki að útfæra neitt í útfærsluskránni fyrir föll sem hafa sem við ætlum ekki að breyta. Útfærslun á þeim er inn í employee klassanum sjálfum eða semst í útfærsluskránni fyrir employee klassan. Þannig að ef við skoðum núna útfærsluna á áli employee þá sjáum við hér að við þurfum að inkludera hourly employee.háskrána og það reynda við svo til ef við funnum hér tilbaka að sú skrá hourly.há hún er mitt inkluderar employee.há. Nú, þetta er hér inn í þessu namespace employee savits. Smiðurinn, hourly employee smiðurinn, það sé sjálfgetinn smiðurinn, það er eftir hvað hann gerir. Við erum hérna að nota svona initialization section eins og áður. Hann kallar hérna á sjálfgetna smiðin fyrir employee. Þannig að það fyrsta sem að smiðurinn fyrir hourly employee gerir, er að kalla á smiðin fyrir employee. Hvað gerir sá smiður? Þess að hann hér er verið að kalla á smiðin í yfirklassan. Hvað gerir sá smiður? Ja, ef við förum í útfærsluskrána fyrir employee, þá er sjálfgetnismiðurinn hann er hérna. Hann uppafstillir meðlumabreyturnar með svona einhverjum sjálfgefnum gildum eins og nafn fær no name yet og social security number fær no number yet og netpay fær 0 og það er verið uppjöfstilla með þessar private breytur hérna, nafn, social security number og netpay
Og það er það sem að gerist hér að hourly employee sjálfgetnismiðurinn, hann lætur sjálfgetnismiðin í employee sjáum það sem þarf að gera varðandi þær breytur. En hourly employee bætti við tveimur prívabreytum. Þær breytur voru wage rate og hours. Þannig að þær eru uppastiltað hér. Þegar búið er að kalla sjálfgetnismiðin fyrir employee, þá er wage rate sett sem 0 og hours sett sem 0. Skoðum aðeins aftur hourly employee hettiskrána, skilin. Sjáum við hérna, double wage rate og double hours eru mitt þessar nýju prívat breytur sem að við bættum við. Nú, fyrir smiðin sem að tekur færi breytur, þá verum við að taka hérna inn nafnið, the number, þar að segja, hérna, social security number, við erum að taka inn wage rate og the hours. Og hvað gerir þessi smiður? Jú, hann gerir sambarlegt og þessi sjálfgetnismiður. Hann byrjar á því að kalla á employee smiðin sem að tekur inn einmitt tvær færibreytur, nafn og því number. Og hvað gerði sá? Ég sá einfallega setti nafnið, name verður því name, social security number verður því number og net pay verður 0. Þannig að aftur það sem við erum að gera þá hér, takkið eftir, hérna í kóðanum, bæði í þessum smið, sjálfgetnasmið og þessum smið sem tekur færibreytur, er að við erum að endurnýta kóða. Okkur testa endurnýta kóðan hérna með því að kalla bara á kalla á smiðin í yfirklassan. En þegar sá hefur lokið keyslu, þá gerum við það sem sérstakt í þessum undirklassa. Það er að segja við setjum wage rate sem the wage rate sem þá koma hérna inn og hours sem the hours. Nú restin af þessu þarf að segja get og set föllin eru náttúrulega bara eins og áður svo sem að hérna er set rate tekur inn hérna þá þetta tímakaup sem að tilheyrir þessum starfsmanni og prívabreytan wage rate verður bara new wage rate. Get rate er þá bara þannig að það verið að skila wage rate tilbaka. Sama á við set hours og get hours, þurfum ekki að fara við það. Og svo kemur hérna fallið print check. Sem að munið eftir að í employee klassanum þá var skrifið út villa ef að kalla er á print check í employee. Hér hefur þessi klassi, þessi hourly employee, þessi hlutur, hann hefur nægjalega miklar upplýsingar starfsmanninn til þess að hægt sé að prenta út launatjakkan. Og hann, það fyrsta sem hann gerir hér er að seta netto launin sem hours sinnum wage rate. Hvaða fall er þetta sett net pay? Hvar er það skilgreint? Það er ekki skilgreint í klassanum hourly employee. Þannig að þá hlýtur það að vera skilgreint í employee klassanum, í yfirklassa. Það var einmitt hér, fallið set net pay. Það tekur inn ný netto laun og setur þau. Það er að segja setur þessa private breytu hérna, net pay breytuna. Þannig að það byrja á því að gera það. Þannig að netto launin verða fjöldi klukkutíma sinnum laun per klukkutíma þá. Svo skrifast hérna út einhver launatekki pay to the order of get name. Hvað fallið þetta? Jú, þetta getnin fallið skilgreintir í employee klassanum. The sum of get net pay, þá er það búið að setja launin hérna uppi og hérna eru þau sótt. Og síðan skrifast hérna út employee number og social security number er sótt. Og á lokum hérna skrifa ég þetta er hourly employee, svona margir hours worked, það er hours hérna. Rate er wage rate og pay er get net pay. Eitt sem er mikil að taka eftir hér, þegar ég verið að skrifa út fjölda á klukkutíma, þá verið að nota prívat meðlum að breytuna hours hérna. Og þetta fall, print check, er jú hluti af klassanum hourly employee og getur þar með hefur þar með aðgang að prívatbreytun hours. Sama gildur wage rate hér.
En þegar verið er að skrifa út númer starfsmannsins eða segjum nafnið eða nettólaunin, þá eru kallað hérna á gettföllin en ekki vísað beint í meðlumabreytunar. Og hver er ástæðan fyrir því? Jú, meðlumabreytunar í employee-klassanum eru prívat. Það eru prívat hérna. Hvað þýðir prívat? Jú, eingöngu meðlumaföll í employee-klassanum hafa aðgang af prívat breytun. Ekki afleitur klassi, ekki undir klassi. Og það er þess vegna sem að það verður að til að sækja nafnið og nettólaunin og númerið, það þarf að nota gettföllin til þess. Gettföllin sjálf, þau eru jú public, eins og hér, og gera þar með undirklassanum kleift að sækja þessi gildi. Mikilvægt að átta sig á þessu. Nú, þá skulum við gera smá pásu hér og höldum svo áfram.